Avant que nous prions, lisons la parole de Dieu. L'apôtre Paul, écrivant depuis une cellule de prison, a déclaré quelque chose de si profond, de si puissant et de si transformateur qu'elle résonne encore à travers les siècles jusque dans ton cœur et le mien. Il a dit dans Philippiens 4:4, « Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. » Je le répète, réjouissez-vous. Remarque que Paul n'a pas dit de se réjouir seulement parfois ou lorsque tout est facile. Il n'a pas dit non plus de se réjouir lorsque l'argent coule à flot, lorsque ton corps se sent fort, ou lorsque toutes tes relations sont parfaites. Il a dit toujours. Cela veut dire en toute saison, dans chaque circonstance, dans les sommets et dans les vallées, sous le soleil et dans la tempête, notre posture en tant que croyants est de nous réjouir dans le Seigneur. Soyons honnêtes. Se réjouir toujours n'est pas facile. Cela va à l'encontre de nos émotions humaines. Quand la vie apporte des déceptions, notre instinct naturel est de murmurer, de pleurer ou de questionner. Mais voici la clé. Paul n'a jamais dit « Réjouissez-vous dans les circonstances ». Il a dit « Réjouissez-vous dans le Seigneur ». Cela change tout. Les circonstances changent, mais le Seigneur ne change jamais. Les émotions montent et descendent, mais le Seigneur demeure le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ainsi, ma joie n'est pas ancrée dans ce qui se passe autour de moi. Elle est ancrée dans qui il est et dans ce qu'il a déjà fait pour moi. Réfléchis à cela. Paul écrivait ces mots enchaînés à des gardes romains. Il ne savait pas si sa vie prendrait fin le lendemain ou s'il serait libéré. Et pourtant, depuis ce lieu, il dit « Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur ». Si Paul pouvait se réjouir en prison, tu peux te réjouir dans ta douleur. Si Paul pouvait se réjouir face à l'incertitude, tu peux te réjouir face aux épreuves. Pourquoi ? Parce que se réjouir dans le Seigneur est un acte de foi. C'est lever les yeux de ce que tu vois vers celui qui est invisible mais éternel. Philippiens 4, 6 à 7 continue en disant « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, exposez vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » C'est cela le secret. Quand tu choisis la joie au lieu de l'inquiétude, quand tu choisis la prière au lieu de la panique, quand tu choisis la reconnaissance au lieu des plaintes, quelque chose de surnaturel se produit. La paix de Dieu, qui ne peut s'expliquer avec des mots humains, vient garder ton cœur comme une forteresse puissante. Se réjouir n'est pas nier la réalité. Se réjouir ne veut pas dire faire semblant que tout va bien quand ce n'est pas le cas. Se réjouir signifie que je reconnais la douleur, mais je choisis de magnifier mon Dieu au-dessus de la douleur. Se réjouir signifie que je vois la tempête, mais je déclare que mon Dieu est plus grand que la tempête. Se réjouir signifie que je pleure peut-être pendant la nuit, mais je sais que la joie vient au matin. David a compris cela lorsqu'il a écrit dans Psaume 34, 1, « Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. » Cela veut dire que lorsque Saul le poursuivait, lorsque les ennemis l'entouraient, lorsque son cœur était brisé, David choisissait encore de bénir l'Éternel. Pourquoi ? Parce que la louange n'est pas liée aux situations. Elle est liée à la révélation. Quand tu sais qui est ton Dieu, quand tu sais ce qu'il a fait, quand tu sais d'où il t'a sorti, tu ne peux t'empêcher de te réjouir. Bien-aimé, l'ennemi connaît la puissance de la joie. Voilà pourquoi il travaille sans relâche pour te la voler. Néhémie 8h10 dit. La joie de l'Éternel est votre force. Si la joie est une force, alors perdre la joie, c'est perdre la force. Voilà pourquoi le diable veut te garder découragé, déprimé et vaincu. Mais quand tu prends la décision dans ton cœur, je me réjouirai toujours dans le Seigneur, tu claques la porte au visage de l'ennemi. Tu déclares, peu importe ce qui vient contre moi, ma joie est intouchable parce qu'elle est enracinée dans le Christ. Permets-moi de te rappeler les paroles d'Habacuc. Habacuc 3, 17-18 dit, « Car le figuier ne fleurira pas, et il n'y aura pas de raisin dans les vignes, le fruit de l'olivier manquera, et les champs ne produiront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura pas de bœuf dans les étables. Mais moi, je me réjouirai en l'Éternel, je trouverai ma joie dans le Dieu de mon salut. » Entends-tu la puissance dans cela ? Même si tout autour est vide, je me réjouirai quand même. Parce que mon salut n'est pas vide. Mon Dieu n'est pas vide. Mon espérance n'est pas vide. Voilà la foi qui ébranle l'enfer et qui glorifie le ciel. C'est la foi qui dit, « Diable, tu peux prendre mes possessions, mais tu ne peux pas prendre ma louange. Tu peux toucher mon corps, mais tu ne peux pas toucher ma joie. Tu peux ébranler mes circonstances, mais tu ne peux pas ébranler mon Dieu.
Quand Paul et Silas furent jetés dans la prison de Philippe dans Actes 16, la Bible dit qu'à minuit ils se mirent à prier et à chanter des hymnes à Dieu. Et soudain, il y eut un tremblement de terre qui ébranla les fondations de la prison. Les portes s'ouvrirent et leurs chaînes tombèrent. Remarque ce qui s'est passé. La joie au cœur de la nuit a brisé les chaînes. Si vous vous tenez sur les promesses de Dieu, laissez un amen dans les commentaires. Remplissons ce fil de discussion avec la foi. Il y a un lien entre la louange et la délivrance, entre la joie et la percée. Quand tu te réjouis dans la nuit la plus sombre, le ciel répond avec puissance. Voilà pourquoi Ésaïe 61, 3 l'appelle l'huile de joie au lieu du deuil, le vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. La joie n'est pas seulement un sentiment. C'est une huile qui rafraîchit, un vêtement qui te couvre, une arme qui brise les chaînes. La dépression ne peut survivre dans une atmosphère de réjouissance. L'anxiété ne peut dominer là où la louange s'élève. La peur ne peut contrôler un cœur qui se réjouit dans le Seigneur. Alors aujourd'hui, je t'encourage, prends une décision, je me réjouirai toujours dans le Seigneur. Dis-le à haute voix, je me réjouirai toujours dans le Seigneur. Non pas parce que j'en ai envie, mais parce qu'il le mérite. Non pas parce que tout semble parfait, mais parce qu'il est parfait. Pas parce que la vie est facile, mais parce que sa grâce est suffisante. Si tu traverses la maladie, réjouis-toi, car par ses meurtrissures tu es guéri. Si tu fais face au manque, réjouis-toi, car l'Éternel est ton berger et tu ne manqueras de rien. Si tu combats la peur, réjouis-toi, car Dieu ne t'a pas donné un esprit de peur, mais de puissance, d'amour et de sagesse. Si tu es dans le deuil, réjouis-toi, car il console ceux qui pleurent. Si tu es dans la faiblesse, réjouis-toi, car sa force s'accomplit dans ta faiblesse. La réjouissance change l'atmosphère. La réjouissance élève ton esprit. La réjouissance attire la présence de Dieu. Le psaume 22h3 dit « Dieu habite les louanges de son peuple ». Cela veut dire que lorsque tu te réjouis, le ciel descend. Les anges s'approchent, les démons fuient, les ténèbres se dissipent, les chaînes tombent, les portes s'ouvrent, la guérison coule, la paix règne. Alors, peu importe où tu te trouves maintenant, élève ta voix et dis « Seigneur, je me réjouis en toi. Tu es mon sauveur, mon rédempteur, mon guérisseur, mon libérateur, mon pourvoyeur, mon berger, mon ami. Tu es tout ce dont j'ai besoin et encore plus. Mon âme ne restera pas silencieuse. Je te bénirai en tout temps. Je me réjouirai toujours. Et laisse-moi te rappeler, la réjouissance n'est pas seulement pour maintenant. Elle est pour l'éternité. Au ciel, il n'y aura ni chagrin, ni larmes, ni douleur, ni pleurs. Apocalypse 19, 6-7 dit, « Puis j'entendis comme la voix d'une foule immense, comme un bruit de gros eaux, comme un bruit de fort tonnerre, qui disait, Alléluia. Car le Seigneur notre Dieu Tout-Puissant est entré dans son règne. Réjouissons-nous, soyons dans l'allégresse et donnons-lui gloire. » Voilà le chant éternel des rachetés. Se réjouir maintenant, c'est seulement une répétition pour la réjouissance qui ne cessera jamais dans le ciel. Alors, réjouissons-nous toujours. Réjouissons-nous dans le Seigneur, non pas en nous-mêmes, non pas dans nos réussites, non pas dans les choses qui passent. Réjouissons-nous dans son amour, sa miséricorde, sa croix, sa résurrection, son esprit, ses promesses et son retour. Enfant de Dieu, aujourd'hui je t'appelle à relever la tête, sécher tes larmes, fortifier tes genoux et te réjouir. Le Seigneur est avec toi. Il est pour toi. Il combat tes batailles. Il fait concourir toutes choses à ton bien. Il a écrit ton nom dans le livre de vie. Il a préparé une place pour toi au ciel. De quel autre motif as-tu besoin pour te réjouir? Dis-le encore avec moi, réjouis-toi toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouis-toi. Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, avant que nous prions, je vous demande de rester avec nous jusqu'à la fin. S'il vous plaît, ne quittez pas cette prière à moitié, car elle est remplie de la puissante présence du Saint-Esprit. Matthieu 18h19 dit. Si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Ta prière est un appel pour moi. Je suis en accord et en foi avec toi. Si tu es d'accord, écris, je suis d'accord avec cette prière. Tu peux aussi partager ta requête de prière. Maintenant, prions ensemble. Père Céleste, je viens devant toi avec un cœur débordant de gratitude, élevant ma voix dans la réjouissance, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de toute louange. Seigneur, quand je pense à tout ce que tu as fait pour moi,
mon âme ne peut pas rester silencieuse. Je me souviens de la fosse dont tu m'as tiré, des chaînes que tu as brisées dans ma vie, des larmes que tu as essuyées, et des miséricordes qui m'accueillent chaque matin nouveau. Tu es la raison pour laquelle je suis vivant aujourd'hui, la raison pour laquelle je suis sauvé, la raison pour laquelle j'ai de l'espérance. Alors je me réjouis en toi, Seigneur. Non pas parce que tout autour de moi est parfait, mais parce que tu es parfait dans toutes tes voies. Père, je reconnais qu'il y a des moments où la vie paraît lourde, où les fardeaux pèsent sur mon âme, où les circonstances menacent de m'écraser. Mais dans ces moments, je lève mes yeux vers toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Je me rappelle que tu es assis sur le trône, que la terre est ton marchepied, et qu'aucune puissance dans le ciel ni sur la terre ne peut renverser ton règne. Tu as dit dans le psaume 47, 1, « Vous tous, peuple, battez des mains. Poussez vers Dieu des cris de joie. » Seigneur, aujourd'hui je choisis de battre des mains, je choisis de pousser des cris de joie, et je choisis de me réjouir dans le Dieu de mon salut. Dites Amen si vous êtes d'accord. Votre Amen est une puissante déclaration de vérité. Je me réjouis parce que mes péchés sont pardonnés. Je me réjouis parce que le sang de Jésus m'a lavé. Je me réjouis parce que mon passé ne me définit plus et que mon avenir est assuré en toi. Je me réjouis parce que tu m'as adopté dans ta famille et m'as appelé ton enfant. Je me réjouis parce que lorsque je n'étais pas digne, tu m'as rendu digne par la croix. Seigneur Jésus, mon cœur se réjouit dans l'œuvre achevée que tu as accomplie au calvaire. Car tu as déclaré, tout est accompli. Et parce que tout est accompli, je me tiens aujourd'hui dans la victoire. Seigneur, parfois mes sentiments ne s'accordent pas avec ma foi. Parfois mon cœur est lourd, mon esprit troublé, et mon corps faible. Mais je déclare aujourd'hui que je ne serai pas conduit par mes émotions, je serai conduit par l'esprit. Je me réjouis non pas à cause de ce que je ressens, mais à cause de ce que je sais. Je sais que tu es fidèle. Je sais que tu es bon. Je sais que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je sais que tu ne m'abandonneras jamais et ne me délaisseras jamais. Alors même dans la vallée de l'ombre de la mort, je me réjouis parce que tu es avec moi et que ton bâton et ta houlette me consolent. Père, je me réjouis parce que tu es mon pourvoyeur. Même si le monde parle de manque et d'incertitude, je déclare que l'Éternel est mon berger et je ne manquerai de rien. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Tu me conduis près des eaux paisibles. Tu restaures mon âme. Tu dresses une table devant moi, en présence de mes ennemis, et ma coupe déborde. Alors j'élève ma voix dans la réjouissance, car je sais que le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour toujours. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon guérisseur. Même lorsque la maladie essaie d'attaquer mon corps, je me souviens de ta parole dans Ésaïe 53. 5. Que par tes meurtrissures je suis guéri. Je me réjouis parce que la guérison est ma part, la restauration est mon héritage, et la force coule de ton esprit dans chaque fibre de mon être. Quand mon corps est faible, je déclare que la joie de l'Éternel est ma force. Je me réjouis parce que, même si l'homme extérieur se détruit, l'homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Père, je me réjouis parce que tu es mon libérateur. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élève contre moi en jugement, tu la condamneras. Tu es mon bouclier et ma forteresse, ma tour forte et mon refuge secret. Quand l'ennemi vient comme un fleuve, ton esprit lève un étendard contre lui. Je me réjouis parce que tu m'as donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra me nuire. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma paix. Dans un monde rempli de chaos, je m'attache à ta promesse dans Jean 14h27, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point, et ne craigne point. Père, mon cœur se réjouit dans la paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde mon esprit contre la peur, l'inquiétude et le doute. Je me repose dans l'assurance que tu es au contrôle, et je me réjouis sachant que tout concourt à mon bien parce que je t'aime et que je suis appelé selon ton dessein. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma joie. La joie n'est pas seulement une émotion passagère, mais un fruit de l'esprit qui demeure en moi. Galates 5h22 dit, mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité. Merci, Saint-Esprit, de remplir mon cœur d'une joie qui ne peut pas être volée, d'une joie qui ne peut pas être éteinte, d'une joie qui demeure même dans la tempête. Je me réjouis parce que ma joie n'est pas enracinée dans les circonstances. Elle est enracinée dans le Christ,
le rocher solide sur lequel je me tiens. Père, je me réjouis parce que tu es ma force. Quand je me sens faible, je déclare comme Paul dans 2 Corinthiens 12h10, quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Je me réjouis parce que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Je me réjouis parce que je puis tout par celui qui me fortifie. Je me réjouis parce que le même esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts vit en moi, vivifiant mon corps mortel et me donnant la puissance de vivre dans la victoire. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon espérance. Quand le monde semble incertain, quand l'avenir paraît obscur, j'ancre mon âme dans l'espérance vivante de Jésus-Christ. 1 Pierre 1h3 dit, « Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante, par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. » Je me réjouis dans cette grande espérance, sachant que mes meilleurs jours ne sont pas derrière moi mais devant moi. Je me réjouis parce que tu prépares pour moi une place au ciel, où il n'y aura plus de larmes, plus de chagrin, plus de mort. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma victoire. Tu as triomphé de la mort, du séjour des morts et de la tombe. Tu as dépouillé les principautés et les puissances et les as livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Je me réjouis parce que la même victoire qui appartient au Christ m'appartient. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je me réjouis parce que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je me réjouis parce que tu es fidèle. Même quand je suis infidèle, tu demeures fidèle. Tu ne peux te renier toi-même. Je me réjouis parce que ta parole est vraie, tes promesses sont oui et amen, et tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu l'accompliras. Je me réjouis parce que le ciel et la terre passeront, mais ta parole ne passera jamais. Seigneur, je me réjouis parce que tu es amour. Tu m'as aimé d'un amour éternel. Tu m'as attiré avec des cordes de bonté, et tu as prouvé ton amour en envoyant ton Fils mourir pour moi alors que j'étais encore pécheur. Je me réjouis parce que rien ne peut me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur, ni la mort ni la vie, ni les anges ni les démons, ni le présent ni l'avenir, ni aucune puissance, ni la hauteur ni la profondeur, ni aucune autre créature. Je me réjouis parce que je suis aimé d'un amour qui ne faillit jamais, qui n'abandonne jamais, et qui ne s'épuise jamais. Père, je me réjouis parce que tu es celui qui relève ma tête. Quand le découragement essaie de m'abattre, quand la honte essaie de me réduire au silence, quand la peur essaie de me lier, je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Mon secours vient de l'Éternel, le Créateur du ciel et de la terre. Tu es celui qui me retire de la fosse et qui met mes pieds sur le rocher. Tu mets dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à mon Dieu. Beaucoup verront, craindront et se confieront en l'Éternel à cause de la joie qui rayonne de ma vie. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon chant. Psaume 118, 14 dit, « L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. » Père, tu es la mélodie de mon cœur, le rythme de mon esprit, l'hymne de mon âme. Quand je me réveille le matin, je me réjouis parce que tes compassions se renouvellent. Tu restaures mon âme. Tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis, et ma coupe déborde. Ainsi j'élève ma voix dans la réjouissance, car je sais que le bonheur et la bonté me suivront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour toujours. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon guérisseur. Même quand la maladie cherche à attaquer mon corps, je me rappelle ta parole dans Ésaïe 53, 5, que par tes meurtrissures je suis guéri. Je me réjouis parce que la guérison est ma part, la restauration est mon héritage, et la force circule de ton esprit dans chaque fibre de mon être. Quand mon corps est faible, je déclare que la joie de l'Éternel est ma force. Je me réjouis parce que, si l'homme extérieur se détruit, l'homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Père, je me réjouis parce que tu es mon libérateur. Aucune arme formée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre moi en jugement, tu la condamneras. Tu es mon bouclier et ma forteresse, ma tour forte et mon refuge. Quand l'ennemi arrive comme un fleuve, ton esprit élève un étendard contre lui. Je me réjouis parce que tu m'as donné autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra me nuire quel que soit le moyen. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma paix. Dans un monde rempli de chaos, je m'accroche à ta promesse dans Jean 14h27, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point, et ne craigne point. Père,
Mon cœur se réjouit dans la paix qui surpasse toute intelligence, une paix qui garde mon esprit contre la peur, l'inquiétude et le doute. Je repose dans l'assurance que tu tiens tout en main, et je me réjouis sachant que tout concourt à mon bien parce que je t'aime et que je suis appelé selon ton dessein. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma joie. La joie n'est pas seulement une émotion passagère mais le fruit de l'esprit qui habite en moi. Galates 5h22 dit, mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité. Merci, Esprit Saint, de remplir mon cœur d'une joie qui ne peut être volée, d'une joie qui ne peut être étouffée, d'une joie qui demeure même dans la tempête. Je me réjouis parce que ma joie n'est pas enracinée dans les circonstances mais dans le Christ, le rocher solide sur lequel je me tiens. Père, je me réjouis parce que tu es ma force. Quand je me sens faible, je déclare comme Paul dans 2 Corinthiens 12h10, quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Je me réjouis parce que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Je me réjouis parce que je puis tout par celui qui me fortifie. Je me réjouis parce que le même esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts vit en moi, ranime mon corps mortel et me donne la puissance de vivre victorieux. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon espérance. Quand le monde paraît incertain et que l'avenir semble obscur, j'ancre mon âme dans l'espérance vivante en Jésus-Christ. 1 Pierre 1h3 dit, « Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante, par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. » Je me réjouis dans cette grande espérance, sachant que mes meilleurs jours ne sont pas derrière moi mais devant moi. Je me réjouis parce que tu prépares pour moi une place au ciel où il n'y aura plus de larmes, plus de chagrin, plus de mort. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma victoire. Tu as triomphé de la mort, du séjour des morts et du tombeau. Tu as dépouillé les principautés et les puissances et tu les as publiquement exposées en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Je me réjouis parce que la même victoire qui appartient au Christ m'appartient. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je me réjouis parce que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Père, je me réjouis parce que tu es fidèle. Même quand je suis infidèle, tu demeures fidèle. Tu ne peux te renier toi-même. Je me réjouis parce que ta parole est vraie, tes promesses sont oui et amen, et tu n'es pas un homme pour mentir ni un fils d'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu l'accompliras. Je me réjouis parce que le ciel et la terre passeront, mais ta parole ne passera jamais. Seigneur, je me réjouis parce que tu es amour. Tu m'as aimé d'un amour éternel. Tu m'as attiré avec des cordes de bonté et tu as prouvé ton amour en envoyant ton Fils mourir pour moi pendant que j'étais encore pécheur. Je me réjouis parce que rien ne peut me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, ni la mort ni la vie, ni les anges ni les démons, ni le présent ni l'avenir, ni aucune puissance, ni la hauteur ni la profondeur, ni aucune autre créature. Je me réjouis parce que je suis aimé d'un amour qui ne faillit jamais, qui n'abandonne jamais et qui ne s'épuise jamais. Père, je me réjouis parce que tu relèves ma tête. Quand le découragement cherche à m'abattre, quand la honte cherche à me réduire au silence, quand la peur cherche à m'enchaîner, je lève les yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Mon secours vient de l'Éternel, le Créateur du ciel et de la terre. Tu es celui qui me retire de la fosse et qui pose mes pieds sur le rocher. Tu mets dans ma bouche un cantique nouveau, un chant de louange à mon Dieu. Beaucoup verront, craindront et se confieront en l'Éternel à cause de la joie qui rayonne de ma vie. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon cantique. Psaume 118, 14 dit, « L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. » Père, tu es la mélodie de mon cœur, le rythme de mon esprit, l'hymne de mon âme. Quand je me réveille le matin, je me réjouis parce que tes compassions se renouvellent. Quand je me couche la nuit, je me réjouis parce que tu donnes du repos à tes bien-aimés. Chaque souffle que je prends est une occasion de te louer. Chaque pas que je fais est un témoignage de ta bonté. Père, je me réjouis parce que tu reviens bientôt. Un jour la trompette sonnera, les morts en Christ ressusciteront, et nous qui sommes vivants serons enlevés ensemble avec eux dans les nuées pour rencontrer le Seigneur dans les airs. Ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Je me réjouis parce que ce monde n'est pas ma demeure définitive. Je suis un pèlerin de passage, me dirigeant vers un royaume éternel où habite la justice. Je me réjouis parce que bientôt je te verrai face à face et que toute larme sera essuyée. Seigneur, je me réjouis parce que tu es avec moi maintenant non seulement pour l'avenir, non seulement pour l'éternité, mais en ce moment précis. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous.
Tu marches avec moi. Tu parles avec moi. Tu me guides. Tu me consoles. Tu me fortifies. Tu me portes quand je suis faible. Je me réjouis parce que je ne suis jamais seul, jamais abandonné, jamais rejeté. Père, pendant que je verse cette prière, je te demande d'augmenter ma capacité à me réjouir. Enseigne-moi à me réjouir non seulement pour les grands miracles mais pour les petites bénédictions. Enseigne-moi à me réjouir pour le don de la vie, pour la beauté de la création, pour les rires des enfants, pour la communion des croyants, pour les moments de calme dans ta présence. Enseigne-moi à me réjouir même quand je ne comprends pas, même quand je ne vois pas l'ensemble du tableau, parce que je fais confiance à celui qui tient le tableau. Seigneur, je dépose à tes pieds chaque fardeau en ce moment, et je choisis de revêtir le vêtement de louange. Je ne laisserai pas la lourdeur m'engloutir. Je ne laisserai pas le désespoir me définir. Je ne laisserai pas le chagrin me dominer. Au contraire, je me réjouis toujours dans le Seigneur, et je le redis, réjouis-toi. Père plein de grâce, j'ouvre mon cœur de plus en plus au fleuve de joie qui coule de ton trône. Je ne peux rester silencieux car mon âme a trouvé son repos en toi. Je me réjouis, Seigneur, parce que tu n'es pas seulement le Dieu des miracles d'hier mais le Dieu des miséricordes d'aujourd'hui et des victoires de demain. Tu es l'inchangeable, le rocher des âges, et mon esprit se réjouit en toi. Seigneur, je me réjouis parce que tu m'as revêtu des vêtements du salut et couvert du manteau de la justice. Quand je regarde en arrière, je vois les taches du péché, de la honte et de la culpabilité qui marquaient autrefois ma vie, mais maintenant je vois seulement l'éclat de ta justice qui me couvre. Ésaïe 61, dit, je me réjouirai grandement dans l'Éternel, mon Dieu, car il m'a revêtu des vêtements du salut, il m'a couvert du manteau de la justice. Père, je me réjouis parce que mon identité n'est plus brisée mais rachetée. Je ne suis plus celui que j'étais. Je suis celui que tu dis que je suis. Je me réjouis parce que tu m'as donné le Saint-Esprit comme consolateur, comme enseignant, comme guide et comme aide. Esprit Saint, je te remercie parce que tu demeures en moi, rendant témoignage que je suis enfant de Dieu. Tu me conduis dans toute la vérité. Tu me donnes la puissance pour vaincre le péché et tu me remplis d'une joie ineffable. Je me réjouis parce que tu intercèdes pour moi avec des soupirs inexprimables, et même quand je ne sais que prier, tu pries en moi. Je me réjouis parce que tu produis en moi le fruit de la joie, et cette joie devient ma force en toute saison. Père, je me réjouis parce que tu es mon défenseur. Quand des accusations se lèvent, quand des voix de condamnation cherchent à me réduire au silence, je me rappelle Romains 8h1, ainsi donc, il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Je me réjouis parce qu'aucune accusation de l'ennemi ne peut tenir contre le sang de Jésus. Aucun mensonge du diable ne peut renverser la vérité de ma rédemption. Toi, Seigneur, tu es mon avocat et tu plaides ma cause avec justice et miséricorde. Je me réjouis parce que le verdict sur ma vie est pardonné, racheté, justifié et aimé. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma part et mon héritage. Les trésors terrestres peuvent disparaître, les possessions peuvent se perdre, les opportunités peuvent aller et venir, mais tu demeures mon trésor éternel. Psaume 16h11 déclare, tu me feras connaître le chemin de la vie, il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Je me réjouis parce que rien n'est comparable à la joie de ta présence. Être avec toi vaut mieux que l'argent ou l'or, mieux que la renommée ou le pouvoir, mieux que tout ce que ce monde peut offrir. Père, je me réjouis parce que tu m'entoures de chants de délivrance. Quand la peur murmure à mon oreille, j'entends ton chant de victoire. Quand le désespoir tente d'entrer dans mon cœur, j'entends ton chant d'espérance. Quand le découragement cherche à m'accabler, j'entends ton chant de force. Je me réjouis parce que la mélodie du ciel couvre le bruit du monde, et mon esprit danse au rythme de ta grâce. Je me réjouis parce que tu as écrit mon nom dans le livre de vie de l'agneau. Seigneur, quelle plus grande joie que de savoir que mon éternité est assurée en toi. Luc 10h20 me rappelle de ne pas me réjouir seulement de ce que je peux faire, mais de me réjouir que mon nom est écrit dans les cieux. Je me réjouis parce que rien ni personne ne peut effacer mon nom de ton livre. Mon éternité est scellée par le précieux sang de Jésus, et je me réjouis dans cette espérance inébranlable. Père, je me réjouis parce que tu m'as donné la victoire sur la peur. La peur m'a jadis retenu captif, paralysant ma foi et réduisant ma louange au silence. Mais maintenant je déclare avec assurance que tu ne m'as pas donné un esprit de peur, mais de puissance, d'amour et de sagesse. Je me réjouis parce que la foi s'élève en moi, le courage coule en moi, et l'audace me fortifie. Je me réjouis parce que je ne suis plus esclave de la peur.
Je suis enfant de Dieu. Seigneur, je me réjouis parce que tu as placé un cantique de louange sur mes lèvres. Chaque pas que je fais est un témoignage de ta bonté. Père, je me réjouis parce que tu reviens bientôt. Un jour la trompette sonnera, les morts en Christ ressusciteront, et nous qui serons vivants, nous serons enlevés ensemble avec eux dans les nuées pour rencontrer le Seigneur dans les airs. Ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Je me réjouis parce que ce monde n'est pas ma demeure. Je suis un pèlerin de passage, marchant vers un royaume éternel où habite la justice. Je me réjouis parce que bientôt je te verrai face à face et que toute larme sera essuyée. Seigneur, je me réjouis parce que tu es avec moi maintenant, pas seulement dans l'avenir, pas seulement dans l'éternité, mais en ce moment même. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Tu marches avec moi. Tu parles avec moi. Tu me guides. Tu me consoles. Tu me fortifies. Tu me portes quand je suis faible. Je me réjouis parce que je ne suis jamais seul, jamais abandonné, jamais rejeté. Père, tandis que je verse cette prière, je t'adresse une demande, augmente ma capacité à me réjouir. Enseigne-moi à me réjouir non seulement dans les grands miracles, mais aussi dans les petites bénédictions. Enseigne-moi à me réjouir pour le don de la vie, pour la beauté de la création, pour le rire des enfants, pour la communion des croyants, pour les moments silencieux de ta présence. Enseigne-moi à me réjouir même quand je ne comprends pas, même quand je ne vois pas le tableau complet, parce que je fais confiance à celui qui tient le tableau. Seigneur, je dépose chaque fardeau à tes pieds maintenant, et je choisis de revêtir le vêtement de louange. Je ne laisserai pas la lourdeur m'envahir. Je ne laisserai pas le désespoir me définir. Je ne laisserai pas la tristesse me dominer. Au contraire, je me réjouis toujours dans le Seigneur. Et je le redis, réjouis-toi. Père plein de grâce, j'ouvre mon cœur toujours plus grand au fleuve de joie qui coule de ton trône. Je ne peux rester silencieux, car mon âme a trouvé son repos en toi. Je me réjouis, Seigneur, parce que tu n'es pas seulement le Dieu des miracles d'hier, mais le Dieu des miséricordes d'aujourd'hui et des victoires de demain. Tu es l'inchangeable, le rocher des âges, et mon esprit se réjouit en toi. Seigneur, je me réjouis parce que tu m'as revêtu des vêtements du salut et couvert du manteau de la justice. Quand je regarde en arrière, je vois les taches du péché, de la honte et de la culpabilité qui marquaient autrefois ma vie, mais maintenant je ne vois que l'éclat de ta justice qui me couvre. Ésaïe 61, dit, je me réjouirai avec allégresse en l'Éternel, mon âme sera ravie d'allégresse en mon Dieu, car il m'a revêtu des vêtements du salut, il m'a couvert du manteau de la justice. Père, je me réjouis parce que mon identité n'est plus brisée mais rachetée. Je ne suis plus celui que j'étais. Je suis celui que tu dis que je suis. Je me réjouis parce que tu m'as donné le Saint-Esprit comme consolateur, comme enseignant, comme guide et comme aide. Saint-Esprit, je t'honore parce que tu demeures en moi, rendant témoignage que je suis enfant de Dieu. Tu me conduis dans toute la vérité. Tu me donnes la force pour vaincre le péché, et tu me remplis d'une joie ineffable. Je me réjouis parce que tu intercèdes pour moi par des soupirs inexprimables, et même quand je ne sais pas quoi prier, tu pries en moi. Je me réjouis parce que tu produis en moi le fruit de la joie, et cette joie devient ma force en toute saison. Père, je me réjouis parce que tu m'as donné la victoire sur la peur. La peur m'a jadis retenu captif, paralysant ma foi et réduisant ma louange au silence. Mais maintenant je déclare avec assurance que tu ne m'as pas donné un esprit de peur, mais de puissance, d'amour et de sagesse. Je me réjouis parce que la foi s'élève en moi, le courage coule en moi, et l'audace me fortifie. Je me réjouis parce que je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Et maintenant, Père, alors que nous terminons ce temps de prière, nous le faisons avec des cœurs remplis de gratitude, les yeux fixés sur toi et les voix élevées dans la joie. Seigneur, nous choisissons de porter cette joie au-delà de ce moment dans nos foyers, nos lieux de travail, nos relations et toutes les circonstances de nos vies. Que la paix qui surpasse toute intelligence continue de garder nos cœurs et nos pensées. Que la joie du Seigneur demeure notre force, notre bannière et notre chant. Père, permets que nous partions d'ici comme des flambeaux de ton espérance, des vases de ton amour et des témoins de ta puissance. Que nos vies déclarent à tous ceux qui nous entourent que tu es fidèle, tu es puissant, et tu es digne de toute louange. Nous nous réjouissons, non pas à cause de ce que nous voyons, mais à cause de qui tu es, notre Sauveur, notre Rédempteur, notre ami et notre Roi éternel. Nous scellons cette prière dans le puissant nom de Jésus, en nous réjouissant toujours, en faisant toujours confiance, et en marchant avec assurance dans la victoire que tu as déjà remportée pour nous. Amen, Amen.
Si cette prière t'a béni, nous t'invitons à t'abonner à notre chaîne et à activer la cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partage cette vidéo avec tes proches et amis afin qu'ensemble nous soyons un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne appartient à nous tous comme une famille en Christ. Chaque partage permet de toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous t'encourageons aussi à laisser tes sujets de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous unir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si tu ressens dans ton cœur de soutenir cette chaîne, tu peux rejoindre notre programme de membres. Merci pour ton amour et ton soutien. Que le Seigneur te bénisse abondamment.